Ah là là. Grave, grave ti puruta. Pretazala, ni déchira Facebook ti, déchiré Facebook ti. Puruta uzavna yan baka timutiman puruta. Fatak tsara fangaran bel naka preta. Narare amdreo me video ni bel tamal ze narare. Karakor tsara ry frère siasany. Nanao akory izy tao. Za ndraiky aloha autant que za vehivavy za hagnano solitaire hely malo solitaire amizay samy viavy. Désolé aminareo lehilahy fa za solidaire amizay viavy satria raha volagniny drako igny misy raha marina ndraiky izy igny, misy raha marina de misy raha ndraiky ny dépasse hely ndraiky ny volagniny igny fa igny boko choix anazy igny. Azonao, tsy kesa managna choix. Namory sasany mikritika anazy jiaby io, vandiny zare fa reo mitovy raha eritreretiny viavy igny jiaby koa raha tiandreo anjara amin'ny fiainandreo fa mavandy reo io, mavandy. Azonao, fa seulement zegny idrako igny zegny misy raha hely fô volagniny dépasse, mais après c'est son choix. Izy mitady 15 millions, ka ino koma. Zegny choix anazy zegny. Tsy katraka manao ninonino. Na izy karakory c'est son choix. Amiko manokana aloha, moi tsy mampitsy problème amin'ny raha volagniny. Antegna viavy, tsisy viavy tsy te anjara zegny amin'ny fiainana ty. Fa izy koa zany naviko manokana zegny, za koa raha notanigna zegny amin'ny raha natao viavy igny zegny, moi je vois pas où habite les problèmes. Tsy hitako. Sa izy niteny hoe 15 millions olo miasa, ay anao tsy managna zegny mipetraka, anao managna zegny dodongo tragnonazy. Laza tantara be amin'ny raha ty ato. Fa diniako izy igny zegny mifono anatra fogna ndraiky sady mifono anatra ho an'ny maro surtout vehivavy. Nareo lehilahy zegny teny tsy hoe tiany zany fa misy anatra mifono agnatin'ny raha igny eo. Mais malheureusement hasany nandramby zavatra hafa momba anazy igny. Nirehetra ba. Nirehetra tsy nitady sapin fa nirehetra Facebook ty tato. Nirehetra mihitsiny. Fa amiko aloha raha za manokana en tant que vehivavy tsara fogna zegny tegna hoe miaraka amin'olo zegny tsy hoe olo ambonimbony anao na ambanimbany anao fa miaraka amin'olo efa mitovy vintagna aminao anjaranao de fa voilà quoi, efa mety zay. Fa tegna boko tsy handeha hitakatra la lune na hitakatra les étoiles fa zao menantegna io rambesigny. Izany veut dire pas koa hoe anao koa ndrondroko zay alohanao ao, non. Anao manana safidy, zay mety aminao alainao, zay tsy mety aminao ambelanao. Fa io raha Zagnahary mandatra raha jiaby, karaha za edy Zagnahary mandatra raha jiaby. Ny anaka rehefa mitovy sanjila aminaka fa metimety aminaka, fa izy tegna koa mitady vola. Izy koa mitady vola, izy nadaya tsy mitady vola, ampianary tegna mitady vola zalahy. Fiaigna io mandeha par étape. Fa ny andrako igny zegny, igny koa ny aviny, tsy amezagna tsiny fa avinazy igny fa nampirehetra za fogna nampirehetra olo maro raha igny tamin'ny réseau teto tena maro nirehitra teto. La plupart malo lehilahy tena nirehitra tato natany izy vehivavy. Après les autres filles ce sont des hypocrites. Mody mialina ny sasany apropos zavatra teneny ay tsara be fa reo koa teo en place mba teneny viavy iny mavandivandy fa fahatany aby zany. Azovy moa vehivavy tsy te anjara, mavandy aby nareo io. Te anjara iaby fa za mavandivandy akeo. Azonareo? Fa te anjara fa chacun son choix. Azonao, choix anao zegny te anjara mais te anjara raha hafa exemple anao. Hoe anao tianao miaraka amin'olo managna. Azovy moa viavy mieritreritra te miaraka amin'olo SDF na 4 milliards. Tsisy zegny, tsisy vehivavy mieritreritra an'zegny ato. Atsika jiaby vehivavy io samy te anjara mieritreritra raha anjara jiaby. Samy mieritreritra te ambony aby, fa tsy misy viavy te mieritreritra raha ambany zany. Atsika mbo minono to mieritreritra raha ampanjary anazy ke. De tsika fa be zao mieritreritra hoe raha tsy anjary ambany ary, non. Mavandy. Fa ninazy igny choix-ny igny hoe 15 millions. Fa choix-nao koa mety raha hafa, choix-ko mety raha hafa fa mety tsy zay. Fa standing atsika jiaby io samy mieritreritra atsika jiaby io étape tsika io ambony fa tsisy ambany jiaby. Ka tsika viavy aza de manao hypocrite loatra hoe manenjika viavy igny. Fa sasy voaky fa nandiantsika anazy tsy amin'ny placeny. Tsy amin'ny placeny. Tsika tsy namoaka ny antsika fa tsika namoaka ny antsika mivoahenjika jiaby tsika agnatin'ny réseaux sociaux ato.
fa ninazy naboaka an'igny aminaka na soanazy libre jiaby sa miteny raha mitenina amin'ny Facebook ary ka tsy zegny ro narombotra ny sasany aby désolé les frères allô fo miasa tsika courage drako courage ry manafinaka jiaby courage maro laha raha hita za jusque amin'izay mbala mandiniky hoe ino tegna problème amin'ny vidéo-ny vaiavy igny ino zipoka atsika zatra hoe lala fa mametraka critère isanandro jiaby tsy tia vaiavy mena volo tsy tia vaiavy magnano tatouage tsy tia vaiavy ino komo tsy tia vaiavy migakatoaka tsy tia vaiavy tsy miasa et tout letsy agnaty critère amiregny manginy fô mbo igny vaiavy raiky nivolagna critère anazy lany manta olo jiaby nanomboka tamin'ny 15 millions igny ka tegna farary fony sasany nefany izy koa na mandiniky izy koa Madagascar karaha mbala normal fa izy koa olo mipetraka ivelany ambany zany indrindra zay raha en Europe agny rariny izy koa mivolagna tsy mila olo managna karaha mambanin'izany satria maro raha payenjare tsara mavoare baka koa olo mipetraka andafy ary mikonty karama igny anariary nefa zay atao tsara mividy raha anariary izy koa tena anariary igny avake aminjay dikan'izany ohatra mandeha taxi igny 200 000 ariary frais taxi indra volagnina aminjany tsy mandeha tsy mila mikonty raha anariary zany izy koa fa mipetraka ivelany fa le manasa bikinigny igny ndraiky ny tegna nampivoe za tamin'ny critère ny vaiavy igny mana le hoe fandimy manasa bikinigny fa za tsy magnametry igny vaiavy igny izy amin'ny critère anazy anako fa tsy mahatratra standard anazy megny ino problème sasany volagna papanananjy igny mamanama mbona nanagna karama 15 millions zany ko papany zany nanagna karama 500 000 francs par mois izy tsy maintsy anambady lala managna 500 000 francs par mois ko papany zany mpangalatra izy tsy maintsy anambady mpangalatra tsy azoko sasany miditry be privé miditry hazo mitrava vaiavy igny walahy are lazonany mpisaigna magnany mbo manaova mbo ouvert azondraha mbony physique olo sasany efa miditra physique sasy raha tsy azondraha izy olo mbony volagna critère anako fa tsy mahatratra critère anazy mangina Sylvain afody vava Johnny